Góða kvöldi, kæra áhorfendur og velkomin hérna í blíðuna á Norðurálsvellinum. Örn Arnarsson heilsar ykkur hérna fyrir hönd IA TV. IA Njarðvík framöndan í lengjudeildinni. Björn og Björnsson verður með mér í þessum leik. Blessaður Björn. Sæður blessaður Örn. Það gott veður loksins sem við fáum í heimaleik hérna. Þetta bestu aðstæður sem ég hefur spilað í á þessu ári. Ég held ég að við svo óhætt að fullir það en Já, ég held að það sé bara alveg rétt, hvort sem það hér eða annars staðar. Já. Þannig að þetta eru sko, já, þetta eru bara færa valla betri aðstæður til að spila fótbolta á Íslandi. Það bara svoleiðis. Já, IA Njarðvík, við sátum hérna tveir fyrir já, 5 árum síðan rúmum, 25. maí 2018, þegar þessi lið mættust síðast hér. Þá fór leikurinn 2-2 og ég var nú að rifjað upp í dag að það var á alvöru nöfn sem að skoruðu mörkin fyrir skagamenn hans, Stefán Teitur Þórðarson og Andri Adolfs. Já. En Andri var þá í stutt í langstvöl frá Val akkurat, á sér meðslum. Akkurat, skagamenn alltaf fóru frekar hægt á staðinn í tímabilið, búin að vinna sér vel upp töfluna, sitja núna í þriðja sæti eftir 9 umferðir. Geta svo sem ekki komið sér upp sæti með sigri hérna í kvöld en Njarðvíkingar hins vegar hafa verið að dala og hafa ekki unni leik síðan einmitt í maí og þeir hafa bara eitt sigurleik á tímabilinu getum við gert þá kröfu Björn að skagalið bara vinna hennar leik þægilega ég held að það hljóti nú að vera krafa ef að skagamenn ætla sér að ná, ég held að menn hljóta ennþá að vera stefna á fyrsta sæti í þessari deild og þá bara verða svona leikir að vinna. Það bara ekkert flóknar að það og skæin á að vinna hér í dag en hvað gerist þetta Njarðvík ekkert, þeir eiga sína sprettu hafa átt sko. Þetta eru varhugaverði leikir oft finnst manni og oft hefur maður einmitt mætt á völlinu sem bara, þetta er formsatriði að vinna hennan og það er oft leikirni sem að Þeir eru það. Já, þannig að maður alltaf pínu tvístigandi fyrir svona leiki en sem segi fyrirfram ætti skalið að vinna hennar leik þrátt fyrir breytingar og hóp Pontus er meittur Breki meittur, Daniel Ingi farinn eins og eftirminnilegt var hérna þessu síðasta leik Já, síðast, það var rosalegt sínum síðasta leik fyrir í að bara ef þeir eru ekki búin að sjá það árundu góðir að þá það að finna á YouTube-rásin okkar og viðtal við hann meðal annars einnig á okkar, öllum samfélagsmiðlunum okkar en ég held við ættum að vera bara að skoða byrjun á liðin það er Árni Marinó og Einarsson í markinu hjá IA sem fyrir nú með 2 Hákon Ingi Einarsson kemur inn í byrjun lið Jóhannes Björn Val númer 3, númer 5 Arnleifur Hjörleifsson og númer 6 Jón Gísli Eiland Gíslason heldur sæti sínu sem hafsend það vekur athygli mína allavega Ingi Þór Sigurðsson kemur inn fyrir bara svo kannski í grípi Pontus meiddist í síðasta leik og þá ég heyrði hér í Jóni fyrir leik að hann er bara ekki búin að jafna sig þannig að það er væntanlega ástæðan fyrir okkur hann kemur ekki inn í akkurat, en það sem að kannski vakti athygli mína var að maður horfir á þessa 4 manna varnarlínu Það eru 4 bakverðir. Já, það er mjög undarlegt. Það er sko algengar að sjá 4 hafsenda í varnarlínu, en ekki 4 bakverðir, það er mjög sjaldgæft. Ingi Þór Sigurðsson, nr. 8, kemur inn fyrir Hauk Andra, sem er í landsliðsverkefni U19, nr. 9, Viktor Jónsson, nr. 10, Steinar Þorsteinsson, nr. 17, Gísli Laxdal Unnarsson, nr. 20, Indri Áki Þorláksson og nr. 88 er fyrirliðin Arnór Smárason. Hjá Njarðvík er í markinu Valid Biru Esafi, Númer 2 er Alex Bergmann Arnarsson, númer 3 Sigurjón Már Markusson, númer 4 Óskar Atli Magnússon, númer 6 Gísli Martin Sigursson, númer 7 João Ananias Jordão Jr., númer 8 Kenneth Hogg, númer 9 er fyrirliðin Omar Diouk, númer 11 er Rafael Alexandre Romão Victor, númer 14 Oliver James Kellart Torres og númer 24 Hreggviður Hermansson. Já, þetta náttúrulega veikum náttúrulega þeir hafa orðið fyrir skakkafullum líka í byrjunarliði sínu og er ekki með aðalmarkvörður sinn hér í dag út að hann í banni og það nokkuð undarlegt að hann í annað sinn eða hann fekk sitt annað rauðaspjald núna daginn, hann var nýkominn úr banni Já. Fyrir eina einkennilegustu atburðarás sem ég hef séð hópaltavelli í sumar þegar Njarðvík mætti vestra fyrir vestan
Alveg rétt. Þá kom, þá var það markmaðurinn Blanka Halla. Hann hérna hljóp, var kominn langt bara nærri miðlínu nánast. Það var svona við miðum vallarhelmingi síðsliðis. Boltinn kemur hátt og hann ákvaði að grípa. Alveg rétt. Og ég hef aldrei, ég veit, það eitthvað panik ástand sem hefur gripið hann aðna, en þetta það undarlegasta sem ég hef séð í sumar. Já, já, og já, og jafnvel, þó þú myndir víkka þann tímaramma eitthvað út. Já. En hér sjáum við liðin koma inn á völlin, leitt áfram af dómara leiksins, Gunnar Oddur Hafleðason og aðstoða dómarar Þórður Arnar Árnason og Smári Stefánsson. Og gera ráð fyrir kannski megninu af áhorfendum í brekkuna í dag. Já. Það er spurning hvernig verður mætt í dag. Þetta er ansi hreint erfiður tími til þess að fá fólk á völlinn. Föstudagur í júlí. Já. Já, maður ansi margir á leið út í bænum. Já. Og ekki bara þessum bæ, heldur öðrum bæ líka. Bara, þannig að maður spyr sig hvort að mögulega sé ekki mér skynsi mig að spila þetta kannski á 50 með að menn alltaf að fá einhverja völlin. Já. Já, þetta er eins og voru að ræða hérna gárungar fyrir útsendingu var einmitt að þetta eru bæði lið af suðvesturhorninu. Mm-hmm. Að það myndi henta mun betur upp á einmitt að fá fleiri áhorfendur hásumar. Mm-hmm. Að þetta væri á 15. kvöldi frekar en 1. kvöldi. Já, maður myndi halda það. Við sjáum að dómarinn les salinn og er með uppkastið þarna brekkum einn. En það er, eins og ég segi, 15 stiga hiti, 6 metra norðanátt, 6 metra á sekundu hér og í rauninni völlurinn bara orðin ansi glæsilegur að sjá. Búið að vera fínasta veður undanfarna daga. Já. Og við erum alltaf hættir að tala völlinn svona fyrir leik eins og við gerum hérna ógjarnan fyrir tímabil. Það var nú óhjákvæmilegt að nefna hann hérna fyrstum sinn en það er ekki yfir neina kvart í dag. Það er ekki, hér eru engar afsakanir. Nei. En skaliði með 4 sigurleiki í röð eftir eins og sagði hann brösut gengi en það var hann kom inn á það hérna daginn í útsendingunni gegn, þegar leik gegn Þór Sverrimar Smárason að það var aldrei neitt panik í leikmannahópnum í þjálfaraliðinu í klúbnum einhvern veginn þó að gengi hafi verið brösut framan af tímabili. Nei, en ég get sagt þér það að það var léttara yfir Jóni núna í hérna, hann mætir alltaf hér fyrir leiki og fylginni liðsuppsýtlinga fyrir hérna hóp manna. Það var umtalsverður munur á honum núna og oft áður. Það er ansi létt enda eðlilegt þegar menn eru komni með sjálfstraust og vinna leiki og skora mörk þá verður allt mikið auðveldara bara. Það eru Njarðvíkingar sem hann byrja hérna að pressa þetta í okk. Út á Gísla. Og leikir í að náttúrulega verið stórkostlega skemmtun undanfarið. Já. Ekki nokkuð spurning. Þórsleikurinn er mitt alveg sérstaklega góður og eftirminnilegur fyrir margar hluti. Algjörlega og Þróttur. Já. Og en sem betur fyrir komu þessi leikir því leikur hér í að og Fjölnis. Skömmu áður var nú eitt sá leiðilegt sem leikinn hefur verið á Akranesvelli í ansi langa tíma. Þannig að þetta var kærkomið að fá þessa leiki. Algjörlega. Safi með langan bolta fram. Díuk sterkur hérna Jóhannes í bakinn á honum. Frábærlega gert hjá Díuk og fellur sig hann við eftir smá viðskipti við Arnór Smára. Dómarinn getur hagnaði bara. Já, stendur upp í snarasta. Hogg. Þá Gísli lyftir þessu inn á teginn, þarna eru kannski vandræðin í hæðinni, þar ef að liðin koma sér í fyrirgjástöður, þeir eru nú ekki háir í loftinu. Það vakti ég mitt athygli mína og Hlynu Sævar á bekknum, við erum svo sem rendum ekki yfir varamanna bekkina en Dino Hotsits er varamarkmaður, Hlynu Sævar, Ármann Ingi,
Finnbóðarsson, Jóhannes Breki Harðarsson kemur inn í hópinn, Finnbói Lagstæl Aðalgeirsson og Arnur Valur Ágústsson Árni Salvar Harald Heimisson Ingi gerir þetta vel, Arnleifur tekur veið á honum Arnleifur setur hann inn á teginn og lítil vandræði, já, hann ákveður að taka hennan alveg allt í góðu á bekknum hjá Njarvík eru Þorsteinn Örn Bernarsson, Lúkmann Hakim Samsútin, Viðar Már Ragnarsson, Magnús Magnússon, Kristoffer Snær Jóhansson, Tómas Þórisson og Hilmir Vilberg Arnarsson. Arnór Valur Ágústsson þessi 2007 módel, líkt og Daniel Ingi sem nýlega farinn. Já. Og hann var nú einhverjum yngri landsliðum í daginn, mann ekki, hvað, U16 líklega. Það einmitt skaga fólk í landsliðsverkefni núna, Sunna Rún Sigurðardóttir er með U16 í Svíþjóð, U16 kvenna og Haukur Andri með U19. Sem að held ég að gott eða ekki að spila núna á sama tíma og þessi leikur í gangi og það Indri Skamen komnir á boltan Hákon á Gísla, Gísli það verið svona breyting á leik í að meðal annars við það að Gísli fer út á hægri kantinn já en svo hann byrjaði þannig og var þannig lengst af leik og hér Arnór Smárason skot en ég held að helsta breytingin á liði IA frá því upphafi móts sé innkoma Steinar Þorsteinssonar sem hefur verið yfirbara leikmaður í liðinu síðan hann kom inn og ég veit ekki hvað þetta eru komna marga stóðsendingar hjá honum þá kemur Gísli utan á kemur boltanum fyrir markið hann fleitist alveg yfir á Arnleifu síðan leggur hann út á Jóhannes Vall sem hérna í fyrirgefa stöðu Liftur honum inn á teginn, Viktor fleytir honum áfram á Arnór sem rangstæður. Og Steinar átti einmitt, það var rosalega útsjónasemi sem hann sýndi í marki sem í að skoraði hér á móti Þór sem í að divífa með kosningu og það mark það sem Haukur Andri skoraði gerði við líka stórkostlega og skoraði úr því. Það var mark júnimánaðar hjá okkur. Já. Algjörlega frábært mark. Steinar með 6 stóðsendingar og 1 mark síðan hann kom inn í liðið, byrjaði náttúrulega tímabilið meittur og búin að vera meittur í allan vetur Viktor Jónsson eins og er marka hæstur skagamanna með 8 mörk og 1 stóðsendingu Njarvíkingar hérna sækja endar þessi ekki í hotspinnu jújú fínasta skot þarna frá Torres í vardamann og aftur fyrir Þið Marino með Deruna, menn þetta ég held að ég get alveg sagt þér það Björn ef að IA hefur fengið að velja völlin þá var engin tilviljun að skagamenn byrja að sækja í þessa átt því að sólin mun fara neðar á himninum og er mjög erfið hér getur orðið mjög erfið fyrir Safi í markinu hjá Njarvík í setnaleik Já. En þessi sigli bara aftur fyrir Árni snöggur að koma þessu fram völlin En þetta er of langt fyrir Gísla Bóttin tilbaka á Safi sem að neglir honum fram á við Arnleifur, skemmtilega móttöku þarna Indri aftur út á Arnleif Indri síðan inn á Arnór Hákon fram á Gísla Gísli kemur boltanum fyrir, aftur fer hann alveg yfir á Arnleif. Arnleifur síðan út í teginn en Njarvíkingar ekki neinum vandræði með þetta. Óskar Atli setur hann síðan út til vinstri. Viktor. Enn á miðinu Hogg.
og greinir sendinguna beint í Arnór, Steinar á Inga. Ingi gerir þetta vel, Ingi út á Gísla. Gísli síðan aftur á Inga sem það tekur hlaupið upp að enda mörku. Sömi boltan fyrir markið og það Viktor Jónsson að bjarga á línu og Viktor aftur í slána. Og það þinn á að reynsa þetta frá. Þetta var með ólíkindum að þessi hafa ekki endað inni. Þá koma Njarvíkingar í raða sók. Indriði vinnur vel tilbaka hér. Óskar Atli reynir sendingunni gegn en þetta er eitthvað sem við þurfum að sjá aftur. Ótrúlegt að þessi hafi ekki endað í netinu. Það er með ólíkindum. Val missir þennan út af. Og þá kannski náum við að sjá aftur þessa atburðar á setna virkilega vel gert hjá Inga. Já. Eitruð sending, Safi missir af honum Viktor með skot. Þar, já, Viktor þarf að sækja hann tölvert aftur fyrir sig. Þetta er... En já, þetta er ansi svekkjandi þess að ekki endi henni. Ansi magnað. En það er ekki bara það að Njarvík er ekki með aðalmarkvörðin sinni í dag. Ég held að ég sé ekki betur en að gera eftir mér að Mark Ásland, fyrirliði liðsins, er ekki með í dag. Mér bárust þær sögur að hann væri hreinlega hættur í hann. Nú, það eru bara einhver að leiðir þetta það. Já, ég vissi það ekki. Það eru stór fréttur, ég að Mark Ásland er náttúrulega búin að vera... Greiðlega reynstu mikið leikmaður, það er... Já, búin að vera lengi með Njarvíkingum. Já. Steinar á Inga, leggur hann til baka á Arnleif. Arnleifur að þrengdur hérna, Junior. Það er ekki að kalla hann Short Out Junior, kannski. Já, hann svo hann ákveður að losa hennan bara upp í svæðið. Njarvík byrjaði, ef að Mark Ásland er hættur þá, en þau byrjuðu hérna mótið með tvo reynstu mikla, bæði hann og Hogg er náttúrulega búin að vera lengi líka og hann er, þessi orðinn 32 ára gamall eða svo, hefur verið hans í drúið fyrir á. Já, Gísli í baráttunum við Díuk hérna, Díuk er, getur haldið boltanum vel. Boltan út á Gísla. Gísli nær ekki fyrirgjöfinni, tilbaka á Hogg, hann kemur með fyrirgjöfinna og það Jón Gísli Eiland sem skallar þennan rétt framjá, eða ekki? Hann segir markspinna á dómarinn, já. Mér fannst þessu fóltin hafa farið á Jóni henn. Já, var þetta, það var Róma og Viktor sem að, jú, átti þennan skalla. Svona við fyrstu sín virtist að vera Jón Gísli sem að skalla, þessi bolti rétt framjá stönginni. Hvor er þeirra sem að tók hann? Það er einn annar leikur í lengjudeild kalla í á sama tíma og þessi. Það er Ægir sem tekur á móti toppliði Afturöldingar. Verðast ekki halda nein bönd Afturöldingu á þessu tímabili, þennan fyrir hluta tímabils. Indriði stingur, þetta er kannski menn aðeins af mikið að flýta sér í þessar sendingar. Snúningur hérna, sendingin út á Gísla. Kenneth Hogg með boltan inn að teiknum Indriði er fyrir. Róma og Viktor fyrir skotið, þessi er framhjá. Njarvíkingar að ná að ógna hérna tvisasinnum á stuttum tíma. Kemur langur bolti fram, Sigur Jón skallar hennar upp í loftið og Hreggviður setur hann út af. Já, ekki hvort þetta skilja sér heim, en þannig að erum við skilabóð frá Jóni þjálfara til Jóhannes og Valla að þeir væri að falla of snemma tilbaka, að hleypa þeim í rauninni óþálega nálægt markinu. Já, okkur þetta sé. Skjögg sendur tilbaka hana á Arnleif frá Indriða og innkast. Yeah.
í hægri. Jóhannes Val með langan bolta fram. Skalla frá Sigurjóni Má. Sendingin upp í hægra hotni allt og löng. Og fer aftur við endamörk. 12 mínútur liðnar. Í rauninni hvorugt lið með neina yfirhönd í leiknum. Nei, svona... það er einstaklega eitt færi sem er Já. Algjört dauðafæri. Og... og svona tveir fyrir einn, tvö dauðafæri í einni sókn. Það má segja það. Díuk tekur vel við boltanum. Á Hawk sem að setur hann upp í hotnið. Jón Gísli er á undan. Díuk hann að finnur Árna Marino. Jafn vígur á báða fætur. Gísli. Gerir þetta vel. Tilbaka á Short Out Junior sem að sendi ykkur hann að bara út í bláinn. Einnig verða að leika í þriðju deild karla sem að kemur okkur nú við hérna á skaganum. Víðir er að taka á móti KFS, það er staðan 1-1 þegar að síðari hálfleikur er komin vel á stað. Heyrðu hér, nei, eins og Indri, sendingin frá Indri er ekki nógu góð. Rekkuður tilbaka á SFI. Hann er ekkert að bíða eftir pressunni, setur hann langan út til vinstri og út af. Hákon inn á Indriða. Við sjáum að Njarvíkulið fellur töluvert djúft. Sjáum hérna framherjana einhverja 5 metra fyrir aftan miðju hring. Já, þetta er náttúrulega vopn skaga, manna eru náttúrulega ekki síst kannski í hraðin á vængjónum og við höfum síðan lið gera þetta í sumar að reyna að slá þessi vopn úr höndum skaga manna. Já, já, og það er skaga manna að leysa það. Já. Að snerting þarna, já, Gísli snerti þennan. Já, minn, við vantar kannski við þessar aðstæður að vera duglir að koma Arnóri Smára sinni í boltan. Já. Er ástæða? Nei, háskaleikur hérna á Hogg. Ég held að það væri ekki háskaleikur ef hann fer í manninn. Ætti ekki vera open aukaspyrna hérna. Fer í hann hérna. Krafsa aðeins í hendina á honum. Aukaspyrna á fínum stað. Þetta er open aukaspyrna eins og við sjáum á kemur boltinn inn á teginn og það er Indriði Þorláksson með bakfallspyrnu handa með vinstri. Já. Sem að siglir yfir markið. Fallegur bolti hjá Arnóri. Það var ágætis tilur. Og Indriði þarna í rauninu á auðum sjó. Svona ágætlega fjölmennt í brekkunni. Já, já. Það hefur engin efni á fara neitt eftir íska daga síðustu helgi. Nei, þetta er nokkuð. Ég segi svona, Gísli tilbaka á Arnór. Arnór lyftur þessu inn á teginn. Viktor missir á honum. Ingi leggur hann út á Arnleif og hans skot hittir ekki á markið. Arnleif er búinn að skora eitt úr bakverðinum. Ég er þessum velli í fjömar, það er ekki rétt í mér. Jú, og leggja upp tvö. En Viktor er langmarkaðistur með átta og svo koma nokkrir með tvö. Það er að koma mörg úr ýmsum áttum.
Indri reyna að finna Viktor, gengur ekki. Hákon, sterkur þarna. Arnór með fína snúning hérna. Og brotið á honum hérna. Þjálfarinn Njarðvíkingar auðvitað Arnar Hallsson. Jóþór Hauksson að sjálfsögðu í brúnni hjá Ía. Hákon út á Steinar sem komin hérna út hæra megin. Vinnur innkastið, snöggur að taka það á Gísla. Tilbaka á Arnór, hann á Steinar. Steinar reynir að komast upp í hotnið. Gerir það nú á endanum og vinnur. Nei, vinnur ekki neitt. Ég held henni að vera að fá hotspilluna þarna. Djúk, Jón Gísli vinnur á hann og boltan. Væntanlega er svona dags skipunin hjá Njarðvík að reyna að verja þetta stig sem er komu með hérna á Skagan. Ég held að við horfum bara akkurat á hvernig staðan er á vellinu þessa stundina. Það gefur manni ákveðna vísbendingu um það. Mm-hmm. Þeir myndir alveg sennilega virða stigi hér. Hogg fer hérna í pakki á Indriða. Já, alltaf maður sem sagt, þeir ætla ekki að selja sig og dýrt, sko. Nei. Bara Gísli á Steinar. Og gerir þetta vel, vinnur hotspilluna. Já, þetta er sennilega fyrsta hotspilluna skamana í leiknum með það. Eða önnur. Segir nokkuð. Ég held að þetta sé fyrsta. Já, geti verið. Þetta er 90 mínúndar leik. Og það er Arnór Smára. Boltinn inn á teginn, Viktor missir á honum. Ingi gerir þetta frábælega. Ingi síðan með hann inn á fjær og þar er Jóhannes Val með skallan. En þetta er framhjá frábær sending frá Inga. Ágætis færi sem Val var það ný. Ingi gerir þetta virkilega vel. Virkilega. Eitraði bolti. Ég vil eiginlega bara gera betri þarna. Já. Þetta er eiginlega bara hárna ákveð með bolti og hann er einn þarna í teignum. Hvað hann átti að gera, hvort þau hann átti að skalla hann út í teginu eða eitthvað svo leiðis. Það var þröngt færi þannig séð. Það var það sko. En allavega að gera betur. Við, hann veit hann sjálfsagt sjálfur. Já, það er ekki. Kemur langur bolti fram með Jóhannes Valler snöggur. Undan Díuk í boltan, Átni síðan fram, vinstri kantinn. Grimmir hérna fram með, það má ekki vera mikið einbyttingarleysi á skagamönnum. Þeir sækja hratt fram. Víðismenn konur í 2-1 gegn KFS. Driði og brotið hér á Steinari. Já, ég hugsa nú að Hogg er ekkit mörg brot inni í viðbót, sko. Nei. Jóhannes á Indriða. Út á Hákon. Þurfa skamur alltaf að vera þolinmóðir þegar Njarðvíkingar gera þetta. Ingi sterkur þarna, nær að finna Viktor. Arnleifur síðan. Gengur ekki inn. Indriði frábælega gert hjá honum. Öðrum ólöstum, kannski einn af svona bestu mönnum
ía í sumar hinga til undir eða ekki. Ég hugsa að það sé alveg að segja það. Indriði er hann að opna hérna hæri kantinn. Ingi með fyrirgjöfuna og það skot af varnamanni og aftur fyrir bara Steinar sem átti skotið. Skaminn hafa nú verið að skapa sér færi hérna, það vantar ekki. Já, og Ingi er... Hann er koma feskur inn í liði. Fyrir að Alex Bergmann sem að kastaði sér fyrir þennan. Alex Bergmann, hann er nú með sterkar skaðatengingu. Kemur sendingin Safi út úr markinu og gerir þetta frábælega. Já, útskýri nú. Pappa sýttir Arna Bergmann. Finnilsson. Það bara svoleiðs. Já, þannig að hann kemur Bergmanns nafni. Já. Þá koma Njárvíkingar. Í sjaldgefa sót, Díuk lyftur þessu inn á teginn og Jóhannes Vall sem að næra skallan frá hana. Ingi Rólugur Arnleifur hana hafði meiri tíma heldur að þetta og Alex Bergmann kennst upp með það. Já, bara leggjast hérna ofan á. Á Viktor. Róma og Viktor reyni að komast fram í á Jóhannes Vall gengur ekki en vinnur hotspilluna fyrir hálfleikur hérna rétt rúmlega hálfnaður og Njarðvíkingar vel inn í þessu leik en þá í kringum Átna Marín og hann inn á marktegnum. Kemur hotspinnan og boltinn laus í tegnum eða hvað reynir. Kemur ja, Jón Gísli Eiland sem er brotið á hér og þá fyrsta spjaldið. Já, ég held að það sé alveg rétt. Díuk sem stöðvaði þessa röðu sók. En mögulega bara skynsemi hjá honum að gera það. Já. Þetta takk eitt fyrir liðið eins og maður segir. Ómar Díok fyrstur í bókina. Kemur Jóhannes með langan bolta hérna yfir til vinstri. Nei, hægri, gengur ekki Díok. Sendingi frá honum beint í Steinar. Kemur svo langur bolti fram. Jón Gísli gerir þetta vel. En það vantar kannski örlítið meiri hugmyndaauki í skagaliðið. Já. Má nú gera ráð fyrir að völlurinn sem var nú vökvaður hérna ágætlega klukkutíma fyrir leika að hann þotni og þá hægist náttúrulega á öllu. Steinar út á Jó, Gísli lyftur sinn á teginn, Viktor ræðst á það nær að komast í boltan og þeir hreinsa þetta frá. Viktor alveg svakalega aggressífur sóknarmaður. Það algjörlega hans. Átti mitt, spjallið einn markmann um daginn. Sagði að var bara komið að hann var ekki hrættið við neitt, þetta var bara þess að með ljón fyrir fram með sig. Já. Og sem ótrúlegt út að hann hefur kynbeinsbrotna og allt það virðist ekkert. Það verður ekkert róa hann að ráðast á boltan. Já, það hefur mér þótt mjög áhugavert. Já, oft verða menn svona passa samir, hefur búin að meiðast og allt svo leiðis. Það er bara virðist ekkert slá á hann. Arnór. Þessa spynnu inn á fjær svæðið og hvað verð boltinn dettur í teiknum og Safi
stekkur á hann. Það var stór hættulegu bolti. Já. En því miður datt hann ekki fyrir neitt skagamenn hérna, fyrir ramma markið. Arnleifur með fína móttöku hérna. Hérna Arnór. Arnór á Steinar á Viktor, en þá með hann. Kemur honum á Inga, Ingin að taka með sér, setur hann fyrir markið og víti. Rangstað dæmt á Inga Sigurðsson. Ok, annars hefði þið skam en fengi vítið þarna. Alveg klárt. Ef ekki. En Ingi fann fyrir þessu. Já, það var ekki þægilegt. Sjáum hérna, þetta hefur nú ekki, þetta er svaka högg sem hann fær hérna. Ef við getum kannski séð þetta einu sinni enn þarna. Það verður svo sem ekki neittir stöðu held ég sem þannig að við erum ekki kannski hæfir að meta. Það bara þjálfari Arnar Arnarsson þetta er rosalega tæp rangstaða ef að þetta er rangstaða. Þannig að hefum vel að þurft að sjá kannski að náum því á eftir kannski einhvern tíðan þegar að við ég hvort að legglífin hvarf af hægri fættinum á honum Inga, hann er alltaf að sokkurinn hans í látt hjá honum og hann er svo alls kallar þessu fram á Arnór en Kenneth Hogg tekur hann niður tilbaka á Jordi Out Junior og Má Viktor hann finna Gísla gengur ekki Torres tilbaka á Jordi Out Junior. Gísli Arnleifur brýtur á honum og Nóra Njarvíkingar sem fá aukaspyrnu hérna á hættulegum stað. Magnússon Þetta eru náttúrulega færin tækifæri sem að Njarvíkingar heldur betur vilja hlýtur að vera Óskar Atli með boltan fyrir markinn á fjær og þarna er það Já, það var Alex Bergmann sem átti hennar skalla og en framhjá vantar ennþá markið hérna leik ekkert mark komið í Þorlákshöfn ennþá það var svona tætt að vera hættur park þá kom vinnu velinn á völlin hérna en þá opna svæðið hans hérna Viktor með skotið yfir markið. Já, þarna skildi Hákon eftir sig allt þetta svæði og Díuk vissi það greinilega upp á hár. Þetta skot er alls ekki svo langt yfir. Förum að þurfa að fá markið hérna leik. Já, það væri á hérna greiða það skilið. Já, meðan að Njarvíkingar halda hreinu að þá eflist sjálfstrausti á þeim að þeir sé að fara að fá ná úrslitum hérna. Segir sinna alltaf sjálft. Stein boltinn inn á Inga. Ingi fyrir árásinna á Gísla, reynir að koma honum inn á teginn, gengur ekki. Frábælega gert hjá, nei, þetta var ekki mikið. Það var kannski hendurnar í bakinu sem að skópuðu þetta. Leitar að Viktori, finnur hann tilbaka á Arnór
Skulum að færa boltan hratt hérna, Steinar út á Gísla. Gísli hrekkuðu til varnar, Gíslis kemur honum inn á teginn. Þetta hreinsa frá beint á Arnór sem að reynir að lyfta honum inn á teginn. Gengur ekki og Torres síðan með hreinsunina. Óskar Atli pressar. Það skilaði nú því að Njarvík vinnur boltan. En Indri kemst inn í þessa sendingu. Steinar tilbaka á Hákon. Hákon, tæpsending Arnór. Fær ekkert fyrir sinn snúð þarna og hér kemur bara skot frá miðju. Díuk sá að Árni Marinó var framalega í markinu. Áhugaverð tilraun. Já, þetta var það. En skotið var ekki nægilega gott. Nei. Steinar vinnur þennan, finnur Inga, Ingi og Viktor Gísli með smá plássir í fram að segja biður hann, fær hann hérna, kemst fram hjá einu, fyrir skotið að varnamanni og aftur fyrir. Þetta var vel útfæri sók. Já, og mér finnst gaman bara vera útfæra sóknir sína bara ágætlega í þessu fyrirháleik og eiginlega bara, já það svona líkur í loftinu, mark, verðum við að segja. Já, enn og aftur hérna Sigurjón Már að komast fyrir þetta. Og Arnór með hotspilluna. Lárbolti að þessu sinni og það er þessi fer af Jóhannes Val sennilega og aftur fyrir. Það hafa verið svona eins og færi hans Viktors, þessi tvö færi dauðafæri og eins og við sögðum það var tæp rángstaðan á Inga sem hefði náttúrulega, ef það ekki verið þá hefði það verið vítaspyrna þannig að það er svona það hefur ekki vantað mikið upp á Nei Vel gert hjá Kenneth Hogg hann að sendi ekki inn upp í hotnið full framalega hann að fyrir Óskar Atla Sjáum, já, við erum að sjá hérna, sjáum Inga hérna, komin inn á teginn, þetta er ofboðslega tæft, mér þarna verðist það meir í svona í línu við Sigurjón, en þessu verður ekki breytt. Nei, og við getum ekkit fullist um neitt. Nei, við erum ekki ennþá konir með línutekningarnar á reynt hérna hjá okkur. Það er svona alltaf gaman að því þegar Pepsi-mörkin voru með mynda alveg lengst utan á velli voru að tekna einhverja línu sem voru höfðu ekkert að segja Já, en Díó að koma sér hérna í góða stöðu Jóhannes Valnæra rekkar tilbaka Kenneth Hogg fer í skotið og Árni Marinó í smá vandræðum hann en myndi sjálfur segja hann var með hann að bolta allan tíman það var svona óþægilegri hæð Sigurjón Már vinnu þennan skallafalta en það er maður sé þegar að skalið sprengir aðeins upp færi boltan hratt þá náður að opna Njarvíkinga já, þeir hafa algjörlega frábær sending hérna yfir á Arnleif Arnleifur nær að vinna hotspinnu já, vel gert en það er alltaf hættan að svona að detta niður á eitthvað hægt tempó þegar að liði liggur djúpt frá þér og þú sérði enga leið í gegn þá er búið að auðvelta bara að spila í öftustu línu og komið langan fram en Skamin hafa nú samt sem að það fundið þessa leiðir þannig að þið þurfum ekki alveg að örvænta svo Nei, eftalega maður bara myndi vilja sjá að gera meira þeir sko. Já. En hér er fyrsta markið Það er Viktor Jónsson, hver annar eftir hotspinnu frá Arnóri.
funheitur þessa dagana, algjörlega, níunda marki ekki satt. Jú, níunda mark Viktor Sjónssonar, hann að finna sig vel á þessu tímabili. Já, ég meina Viktor Jónsson, bara, hann átti erum með að haldast heil tímabil fyrir IA, hann hefur alltaf verið, þetta stendur frábært. Bara á bíður eftir, já, já, eftir sendingunni. Hafði sétt að segja að við mistum hann snemma tímabils í meðsli í fyrra. Það hafði gríðanlega áhrif á liðið. Og fyrir svona tölfræði þenkjandi manneskjur þá var það gaman að segja frá því að þetta fjórða stóðsending Arnórs Já. Á tímabilinu. Og nei, hér mistök hjá skagamönnum. Þetta þurfum við að sjá aftur á Árni Marinó og ver þetta sennilega. Þarna var Jota Junior. Indriði. Þarna var eitthvað einbeitingarleysi. Já. Þetta ekki gott. Hvort að boltinn fer af Jóhannes í Val. Já, þetta samt sko sendingin á hann var, honum var ekki mikill greiði gerður. Nei, nei. Hann var raun ekki aðstöð til að fá þessu sendingu. Nei. En Njarðvíkingar í bara ágætis. Viktor Jónsson var að tilla sér á topin yfir markahæstu leikmann deildarinnar með þessu marki ásamt Arnóri Gauta í afturöfningu. Með því mörg bóðir. Já. Boltinn yfir á fjær, skalla frá að Viktor Jónssoni. Og ég hef að þá tilfinninguna að Viktor verði í þessari baráttu guldskoðunni í næstastu deild. Já, ég nokkuð vissu það. Það allavega meðan hann í meðan hann heill og meðan hann í þessum gír sem hann ennþá markalaust í Þorlákshöfn. Kemur kastið inn á nærsvæðið og þessi skalli síðan framhjá. Nú spurningin hvort að Njarðvíkingar þurfa að koma meira út úr skotgröfunum og já, það sé akkurat það sem að spilast upp í hendunar á skagaliðinu sem að vill geta sótt hratt. 6 mínútur eftir að fyrir áleik Árni Marinó og beint á kollinn á Viktori og Gísli fer á stað. Gísli kemst í boltan þarna en hann rekkur tilbaka á SFI í markinu. Það snöggur að finna samherja, vel gert þarna, Díuk. Snögguður á Sjórtá, Junior, Alex. Vindriði leggur þennan bara fyrir Torres. Gísli ákveður að fara í skotið, fer í Arnór Smárason sýndist mér. Arnleifur lyftir þessum fram. Safi pínur hikandi þarna. Kemur ekki að sök. 5 mínútur eftir að fyrri hálfleik. Sjórt á fram á Díuk. Arnleifur truflar hann. Torres finnur Díuk aftur. Díuk fer í skotið hér beint á Árna Marinó. Í hvað umferð erum við aftur? Tíundu. Einn leikur eftir. Já, og það er einmitt heimaleikur líka. Já, þrýri röð. Sunnudaginn eftir rúma viku gegn Vestra. Já. Hérna á Norrósvellinum. Nú, Vestra, já, þá, já. Þannig að það er... Einhver eigum við eftir að spila. Við erum náttúrulega búin að spila við það, þannig að það er einhver tilfærsla. Og... Já. Bara þurfum að... Það þurfum að kanna það. Leggjast yfir það. Já. Smá vandir á steinari hann að rekkuðu vinur á hann og boltan.
fín pressa hjá skagamönnum og Njarðvíkingar komast ekki út. Við höfum ekki spilað á móti Gróttu það. Ég held að það sé rétt hjá mér. Já, líklega það rétt. Eingum. Þessi aftur fyrir. Já. Já, næstu leikir hjá skaganum eru einmitt heimaleikur gegn Vestra og síðan þar á eftir eiga þær útileik við Grindavík sem eru rauninni fyrsti leikur í seinni umferðinni. Mm-hmm. En ja í að Grótta ja það ekki góð hotspinna á skagamönnum. Já, taka við þrír útileikir eftir. Svolítið skrítið skipulag. Já. Eða mótastjórnir að hlusta. Já. Það er... Já, það var ekki spila á Akranesvelli aftur fyrir einhvern tímann í ágúst. Já, hann eða Dino Hotsits getur... Já, maður getur að slaka á hér. Lostra við hann og... Það var sumafríður. Kemur skot af löngu færi sætta sig við hérna skotin af löngu fyrir utan teig. Það er kannski svolítið óþölumóðir að klára sóknirnar. Klára sóknirnar. Já. Já, leikurinn við Vestra í 12. Umferð leikur í á Gróttu sem hér eru skagamenn að SFI að verja hérna. Þetta var vel gert í skagamönnum. Var ekki Steina sem átti stungusendinguna þarna inn fyrir? Sjáum við aftur. Frábært hlaup hjá Gísla Lagsdal hérna. Frábær sending, það er allt gott við þetta nema hann er ekki að læða honum fram hjá SFI. Nei. En það er eiginlega, ég ætlaði bara ganga svo langt að segja að þessi undanfarni leiki frá Steinari eru bara þeir bestu sem ég sé frá honum, bara held ég. Ég held, já, bara í gulutreyjunni. Tek undir það. Það er alveg unun að horfa á hann. Og einmitt miðjan með hann og Arnór þarna fyrir framan Indriða og vera með manni svo Indriða fyrir aftan sig. Já, það gefur þeim meira fyrir. Já, algjörlega. Þetta hlýtur að vera svona með sterkari með deildarinnar. Hef ekki svo sterkast það. Ein mínútu uppbóta tíma segir að stóð dómarinn. Ingi á Steinar leggur hann út á Inga. Ingi með fyrir markið. Þarna hefur hann alveg mátt skjóta Indrið síðan í skotið en það yfir markið eða framhjá. Ingi búinn að vera sprækur þarna. Ég sprækur. Að búa til. Júk, gríðarlega sterkur. Já. Með baki í markið Torres. Kemst fram í Arnlefi, ekki fram í Jóhannes. Boltinn dettur þarna fyrir Róma og Viktor. Það var síðasta færi hálfleiksins. Þessu hornspyrna gerir hér á fyrir. Já. Mikilvægt fyrir skagamenn að verjast þessu hérna en er þið rosalega sterkt fyrir Njarðvíkinga að fara inn í hálfleikinn með jafnastöðu og geta haldið sér við síst leikskipulega í raunni. Kemur spyrnan inn á fjær og það er skallamarki og hann lekur framhjá og hvað er það bara flautað af? Ég held að það sé bara leiðin inn eitt augnablik. Það var ekki langt frá því. Sá nú ekki hver átti snertinguna og þéttur pakki þarna. Jú, það er hérna Róma og Viktor sem á þennan skalla
rétt fram hjá markinu. En það var Viktor Jónsson sem að skoraði mark í að staðan 1-0 hér í hálfleik á 37. mínútu. Bara ég held að Njarðvíkingar geta nú ekki verið ánægð með þetta mark. Nei, hann þar hann stendur þarna bara og inn í markteig. Já. Já. Og stekkur ekki eins og upp í boltan en frábær sending hins vegar frá Arnóri að og vel klárað og það ekkert út af það að setja það. Nei. En já, við tökum okkur pásu líkt og aðrir og komum hérna með síðari hálfleikinn eftir undabil 15 mínútur. Ekki fara langt.
Já, komið þið sælir aftur áhorfendur góðir. Það framundan síðari hálfleikur hérna í Njarðvík að staðan 1-0 í hálfleik og ja, við ætlum kannski að nýta tækifæri núna og benda á hinna rándýru vökunagræður. Já, á þetta gerist ekki dýrara sko. Daníel Ingi hér með myndaslönguna. Já, þetta algjörlega frábært. Þetta svolítið frumstætt. Já. Þó var hann við leikið sinn síðasta leik að þá var hann ekki lokið hlutverki sínu sem skagamaður. Nei. Það gott að sjá að menn eru látnir. Já, látnir, hann örugglega boðist til þess að gera þetta. Já. Þetta mikill skagamaður. Já. En virkilega skemmtilegt að sjá. Og við vorum með hérna einhverra pælingar, við vorum að pæla í gróttuleiknum hérna áðan okkur hann en já. Bent á það að hann átti að vera núna í vikunni en nú var frestað út á U19 mótinu eins og þannig að þess vegna fer hann fram síðar. Já, akkurat. Staðan 0-0 í hálfleik hjá Ægi og Afturhöldingu í lengjudeildinni. Vildi að það hljóta að vera ágætis fréttir fyrir Skagamenn og auðvitað fyrir Fjölni sem maður situr í öðru sætinu. Maður sér nú samt ekki Ægismenn halda þetta út, ég verð nú að við getum Nei. Það með að við hvernig gengi hefur verið hjá Afturhöldingu. Já, já, akkurat og svo sem gengi hjá Ægi líka. Já. Sitja nokkuð samfærandi í næsta sæti en þeir eru svo sem ekki verið að tapa stórt. Nei, alls ekki og bara, þú veist. Já, og mér þess að senti leikjum stundum sko. En já, við hérna kannski ættu líka leiðir þetta eitt sem að Mark endur tókum hér áðan. Já, að það var ekki Arnór sem að tók hotspinnuna, heldur var það Steinar. Og þá er hann komin með Þorsteinsson, hann er þá komin með já, hvað voru að segja sjö stóðsendingar. Hann hefur komið að áttamörkum annarkvort sem markaskorari eða en engar breytingar á liðunum og leikurinn hafinn hér í síðan. Og ekki á veðrinu heldur. Nei. Það ennþá já gott. Arnór, sjáum að Gísli og Ingi byrja öfugt við það sem byrjuðu leikinn. Kemur langur bolti fram og díjúki kapplöpi við Jóhannes Vallinn. Jóhannes Vall hefur betur og skýlir boltana vel. En liðið Skagamanna þannig skipa í markinu Árni Marino. Fjöramanna línu Hákon, Jón Gísli, Jóhannes Vall og Arnleifur. Á miðjunni, þryggjamanna miðju, Indriði Áki, Arnór Smárason og Steinar Þorsteins. Út á köntunum, Ingi Þór Hæramegin og Gísli Lagsdal Vinstramegin og Viktor Jónsson í nýjunni svokallu. Hjá Njarðvík er Valid Safi í markinu. Í vörninni Alex Bergmann, Arnarsson Sigurjón Már Markússon, Gísli Martin Sigurðsson og Hreggviður Hermannsson. Framar á vellinum síðan Óskar Atli Magnússon, João Ananias, Jordao Junior, Kenneth Hogg, Omar Diouk frammi. Ásamt Rafael Alexander Róma og Viktor. Oliver James Keller Torres er líka hann á miðsvæðinu. Þegar hún komin á markvörð Njarðvíkur þetta og hann á erfiðari hálfleik framundan en hérna skamarsmaðan í fyrir hálfleik og ég ætlaði líka að segja hér var ekki hendi ef að annarkur hérna hefði ég haldið að annarkur að fyrir af hendina já, ég segja að annarkur er þetta brotið að hendi myndi ég halda já en hótspinna dæmt En ég hef margoft búin að segja það í sumar og á þessu ári reynlega í útsendingum að sko ég kann ekki lengur þessa reglu með hendina. En þarna er hendin í mjög ónáttúrulega stöðu þannig bara með hendin upp í lofti annarkvæmt dæmi eru brotið að hendi það er bara, þannig er það. Akkurat, Njarðvíkingar með hótspyrnu Indriði skalla frá Sjórta á og boltinn aftur inn á teginn Steinar skalla frá Njarðvíkingar halda pressunni Gísli Martin skiptir yfir til hægri góð móttaka nei, þessi var ólangur fyrir Jordao Junior og nú eru forvitnilegt að sjá hvort að leik áætlun Njarðvíkinga hefur breyst hérna fyrir síðari hálfleikinn það eru alltaf fjallu mjög aftarlega ekki það, þeir voru alveg að ná að ógna
Já, já. Þannig að það er kannski engin ástæða fyrir þá til þess að breyta mikið. Nú höfum verið hættuleg með voru að spila mikið langa bolta fram á þá Róma og Viktor og Ómar Díuk. Og voru alveg að skapa já, þeir náðu nefnilega einmitt að gera það, að gera sem mat úr nokkrum stöðum, sko. Þannig að það brothætt staða fyrir skagamenn eins og komið þegar ég held að þeir þurfi nauðsynlega að fá þetta annað mark í. Já. Gísliði. Nú var það Svall. Sendingin frá honum. Lesin og boltinn tilbaka á SFI. Viktor! Með langur bolti fram, Díuk sterkur þarna. Hér eru þeir bara komnir inn að teig eftir markspyrnu og Róma og Viktor með skot sem betur verið Árni Marinó var vel vakandi fyrir þessu. En þetta er bara leið eitt. Já, þetta er ekki góðu varnarleikur hjá skagamönnum og þetta er bara stór hættuleg staða. Já, fjallu frá honum hann Árni reynir sömu uppskrift og gengur ekki. Þetta er nefnilega að þeir hafa náð að skapa sér þessi færi, sko. Það er bara áhyggja efni fyrir skam, en það Hákon sem hann er að vinna þennan skallabolta. Kemur sendingin inn fyrir Torres Eltir, en Arnleifur og undan setur hann tilbaka Árna Marinó sem að reynsar hann út af. Smá vandragangur hérna til að byrja með. Skaðan er ekki alveg mættir í síðari hálfleikinn. Svipað eins og mér fannst þeir gera móti Þór þó að sá leikur hafi á endanum verið frábæri að þá voru þeir frekar daufir í upphafi síðari hálfleiks. Staðan var einmitt 1-0 í hálfleik, það reyfir mann rétt. Og en þeir náðu nú aldrei þess að hressa sig við og leikinn á endanum 4-0. Heyrðu hvað Arnar Hallsson tjálfari Nei. Hann sagði, þú þarf að búa að dæma hann að boltan út af. Hann muldraði svona, skoraði samt. Já, já, já. Og það hann gaf hann á markmann skagamanna. Já. Það er eitthvað sálfræðilegt kunnilega. Steinar tekur boltan niður, tilbaka á Indriða. Indriði fram á Arnleif. Hákon með fullta plássi hérna út í hægra megin, fær boltan. Móttakan aðeins svíkur hann hér og fyrir gjöfin verður þar að leiðandi ekki gott. Gott. Boltan löglega, Matti Dómarans. Arnór út á Arnleif. Ára Gísli Arnleifur fyrir utan á. Færin hér. Arnór. Greif, hann ekki yfir á Hákon. Hann út á Inga. Inga átti fína leik henni fyrir að leik. Já, bara mjög góðan. Sendingin var eitthvað ekki góð en Arnór. Hirðir hann kemur með hann í fyrsta inn fyrir góð hugmynd þarna en framkvæmdin ekki alveg nógu góð. Jón þá bara komið að stuttir maður bólin, sko. Það er nú ekki algengt að Nei. Þjálfverar það sé svo gott viður. Það er alveg rétt, hefur ekki verið þannig. Andriði á Jóhannes.
spurning hvort að skagamenn þurfa reynlega bara annað mark til þess að er bara að drepa þennan leik hvort að, maður veit ekki hvort að Njarðvíkingar hafa kannski karakterinn í að standa það af sér með að veit hvernig gengi hefur verið Jón Gísli gerir þetta vel hérna Þeir eru nú ekkit auðveldir við að eiga framherja Njarðvíkinga Jón fram á Inga hann tilbaka á Hákon Arnlóf vill fá hann fær hann Fram á Inga Hákon tekur laupið Þessi inn á Ingi Steinar ætlar að snúa hérna brotið á honum Þetta sé alveg hárréttur dómur Þetta ekki hvart enda þessu Einungis eitt gult spjald komið í þennan leik. Já. Það var Ómar Díuk sem að fekk það hjá Njarðvíkingum. Nú það Arnór sem tekur spinnuna. Hann var það alveg á hreinu. Njarðvíkingar allir til varnar kemur fastur yfir á fjær Indriði kemst í boltan en skallar hann framhjá ágætis skalli mér hefur fundist það mitt, í þessum föstu leikadröfum að spinnumaður og skallamaður hafa náð að tengja hann sér oft hjá skagamönnum í þessu leik einu sinni fengið markuður í Arnór snýr hérna fram og tilbaka Steinar með smá pláss til hægri á Hákon Hákon út á Hinga Það aftur Indri þrýsta Njarðvíkingunum bara dýbra og dýbra hérna og hann þess á Arnór lyftir þessu inn á Inga frábær móttaka á honum út á Hákon það einmitt að láta og halda fram að þurfa að færa sig hérna en það kemur litlum sending Hogg Torres nær að taka hennar niður finnur Kísla fær hann aftur og brotið hérna hann hlýtur að vera aukaspirna en ekkert dæmt þetta var klárt brot á Valdóna en ekki dæmt koma skagamenn í staðinn Kísli út á Arnleif við kemum boltanum fyrir en Alex ekki langt frá Gísli fyrir skotið og Safi með fína markvörslu hana ekki skot langur bolti fram frábær móttaka hjá Róma og Viktor gerir þetta vel Út á Hreggvið Hreggviður inn á teginn Díukar á fjárstönginni og Arnleifur í smá geti ég hvort hann bjóst við Árnamærin og hann en kemur þessu frá og hotspilna sem að Njarðvíkingar eiga við erum búin að eiga nokkrar og þeirri uppskriftir einföld þeir fylla markteginn
Afturelding aldeilis búin að kveikja á sér í síðari hálfleiknum 2-0 staðan þar eftir 10 mínútur í síðari hálfleik. Virðist ekki ætla að geta stöðva sigurgöngu þeirra í lengju deildinni. Taka þær þetta stutt. Kemur síðan boltinn út í teginn. Dettur dauður í teignum, skagamenn í smá vandræðum, Ingi síðan brotið á honum. Þetta var ódýrt, ég skil okkur, hérna eru tvö gulega, hann sá ekki hér sem gerist út af velli. Nei, held ég, við ég hvort að við sáum það, hverski sáum við það á myndavélni mögulega. Þetta er líka guðspjald og þann sem hrindi Inga þetta sýndist mér, en ég held bara að enginn hafi séð það, það sem... Sjáum þetta hérna. Og ég skil reiði þeirra, það held ég ekkert á þetta brot Nei, á Inga, en... Já, það er Óskar Atli sýnis mér sem að hleypur í veg fyrir hann annað en Það var alveg klárt guðspjald hér annað en ég, eins og ég segi, það er fókus sem var á þessu sem var í gangi Já, hvort en þetta ég, var brot eða ekki, það er alveg rétt hjá þér Ég nefnilega held að þetta hafði ekki verið brot á Njarvík, þarna inn í teig Þannig að ég skil ákvörðu leiti en menn verða að halda hausand sem aður, þótt þessi finnist eitthvað ósangjant Já, en annað guðspjaldið Hók var nú svo sem búin að vinna sér inn fyrir þessu gula spjaldi í þessu leik en átti hérna 2-3 brot í Torres Viðist Njarvíkingar vera að koma mjög ákveðnir inn í þennan síðara hálfleik Óskar Atli hleður í skotið og fer þetta að varnamann eða hvað eða nei, hann slæsar hann bara og þá skipting tvöföldskipting á skagamönnum Hlynur Sævar og Ármann Ingi Brunar að Hákon á þess að vita en hann hefur náttúrulega ekki spilað mikið síðustu mánuði Já, Hákon kemur á velli og Ingi þá gerir nú ráð fyrir að Jón Gísli fara út í bakvörðin og Hlynur Sævar Já, ekki ráð fyrir því og Ingi Þór Sigurðsson kemur á velli eða skiptinga báðir er að koma inn í liði aftur eftir þetta mestli Hákon og Ingi. Já, 60 mínútur, þetta er bara, bara mjög greinilega fyrir fram ákveðið. Já, það, það er mjög líklegt. Það er stöp á sekundu hérna. En já, Hlynur Sævar komin í miðja vördina eins og ég bjóst við að liðið eru sett upp hér fyrir leik. Já, það er alveg rétt, það er ekki, Jón hefur nokki mikið verið í hafsend. Nei. Nei, spynir út til vinstri, Arnleifur kemst undir hann. Og Viktor enn í baráttunni indriði á Viktor. Viktor missir hann, vinnur hann aftur með hendinni samt. En Njarvíkingar eru aldeilis búnir að hressast við hér. Já, þeir eru bara jafnvel líklegri eins og staðan er núna, sko. Díuk, vinnur skallan, Hlynur hreins og frá. Það er Viktor mættur, hann nú ekki síðri í þessari stöðu. Jón Gísli með góða vörn þarna. Og Njarvíkingar eru farnar að verða fínu pyrraðir, já. Safi með tæpa sendingu þarna, hann bjargaðist. Rekkuður. Já, Jón vill fá þá í pressu. Njarvíkingar leysa þetta ágætlega. Alex með hann langan fram. Vel gert. Enn og aftur hjá Róma á. Þeir eru helvíti öflugir að halda boltanum. Hann í fremstu Já. Línu á þeim. Þetta er bara svo Garðar Gunnlaugsson. Já, algjörlega. Svort á. Á Díuk. Út á Hreggvið, Hreggviður kemur þessu yfir á fjær en þar Arnleifur fyrstu manna á boltan og hreinsar þetta frá og út af. Það hefur verið gaman að sjá Ármann komið inn í liðið, bæði í fyrra og núna, hann er enn svolítið viltu leikmaður. Það
koma það er mikið fyrir augað. Það er þá, það hefur verið mjög að var hann til dæmis fiskaði hér víti á móti og þrótti eftir að koma inn á og hann vendur oft miklu musla sko en það er kannski helsta hann er kannski ekkert alltaf fylgir skipulaðin ekki alveg fylgkomlega oft Nei, það kemur og maður heyri hér upp að vera Jónsvaldi að stýra orðum hvar hann að vera Já Jón kastar þessu fram Já, vikingar vinna hann Viktor vinnur hann fyrir skagan Vindriði vinnur sér innkast Það er einmitt Jónas, gaman aðeins Viktor fær hann hérna beint úr innkastinu Gísli í skotstöðu, fyrir skotið hættir af stönginni og framjá stór hætta bara upp úr innkasti hérna hæra megin innan slökkti vörnina aðeins á sig Viktor algjörlega einn og Gísli þarf ekki að láta bjóða sig þetta tvisvar fínasta skot Gísli búinn að skora tvö mörk á þessu tímabili, veit að margir bjuggust við meiru af Gísla Lagsdal á þessu tímabili Já, hann hefur samt verið að stígu upp í undanförnum leikjum þykir manni Já, ég sammála því Byrjaði mjög hægt þetta tímabil Talandi Gísla hann á miklu spretti hérna Það rosalegt þegar hann fer á ferðina þá engin sem getur átt við hann Nei Já, vikingar leysa þetta hins vegar við Árni Marino komin út úr markinu hittir á Samherja Ármann tilbaka á Indriða Indriði finnur Ármann aftur en Ármann missir boltan út af aðeins að opnast Steinar Arnleifur kemur utan á hann fær hann hérna kemur boltanum yfir á fjær aðeins og langur bolti yfir Ármann Arnur Gauti Ragnarsson búinn að skoraði fyrra mark afturheldingar í Þorlákshöfn þannig að hann komin með tíu mörk komin aftur fram úr Viktori Já Nervíkingar Torres á Gísla Fær hann aftur Rekkuðu aftur á Sigurjón Nervíkingar að hætta sér hérna framalega völli með hans í marka menn Rekkuður og Rómá tekur þetta skrítið innkast frá honum Alex er í sendingunni gegn Jóhannes lesi þetta vel kemur síðan sendingin út til vinstri of lang fyrir Rekkvið hefur ekkert mikið verið að flauta á svona netta pústra Nei Nei ekki mikið verið því Nei Torres Það ekki að snúa eða hvað er lengri leiðir að Torrekvið
Rekku með skrýtna sendingu beint á Jóhannes Val Jóhannes. Þetta var næst gott að þetta hefnaðist. Ná að klippa Díuk út úr þessari pressu þarna. Arnlefur á Indriða. Bæra hann aftur. Kemur Arnór. Skiptir yfir á Hlín Sævar. Þannig að Jón Gísla. Þetta er vel leist til skaliðinu. Steinar. Vildi fá hann fyrr þetta. Jón á Ármann. Vissir hann. Arnór með nógan tíma hérna. Arnór á Viktor með frábæra sendingu gegn á Steinar, hann ekki rangstæður, Steinar síðan lyftir sig fyrir og Gísli Laxdal skorar sig þriðja mark á tímabilinu, frábærlega spilað. Þetta var frábært mark, algjörlega frá A til Ö var þetta algjörlega, þetta var gullmóli. Virkilega, virkilega vel gert. Þetta samspil. Virðast verið þetta, virðist verið að renna út í sandin þarna, en Arnór þarna. Það var allt og mikið tíma, vel gert hjá Viktori þarna. Sýnist það vera Gísli sem að gerir í rauninni Steinar réttstæðan þarna. Já, þetta er, þarna eru komið með maður. Steinar bara pottslagur með sína níundu, hvað, áttundu stóðsendingu. Já, þú segir það. Þetta er bara rosal, þetta er að vera lígilegt. Já. Hjá honum Steinari á þessum tímabili, algjörlega lígilegt, búin að vera yfirbara maður. Eftir eiginlega að hann kom til baka. Og það er skipting hjá Njarðvík. Leikmaður númer 29 að koma inn á ekki rétt. Býðum við. Hérna er Jón Gísli eitthvað að láta að fá einhverja aðhlynningu sko. Já. Býttu við. Það er komin aftur inn á. Það er verið að býða með að tvöföld skipting framöndan hjá Njarðvík. Inn á að koma Þorsteinn Örn Bernarsson nr. 17 og leikmann nr. 29 sem er nú ekki á skýrslu hjá þeim. Já, lýstur hann eitthvað að klinka? Sko, já, aðja, það... Hotspinnað. Það hefur nú einn leikmaður heilla mig í Njarðvíku liðinu hér í dag. Já. Róma og Viktor. Já. Ég er bara, hann hefur ekki, það er merkilegt hvað hann hefur náð að skapa með að við í raun. Algjörlega. Það er hérna... Ég held að færin hefði ekki orðið eins mörg ef að vera ekki upplifið framherjið hann og hvernig hann er að halda boltanum og fleira þetta er, hann virðist úr hans upplifur. Já, og Ómar Díuk líka. Já, algjörlega. Þeir báðir hana, í fremstu línu, taka þetta stutt sjórta á kemur sendingin inn á teginn Indriði vel staðsettur. Ármann Ingi á miklu spretti hérna. Gísli kemur þess út af þá og kemur skiptingin og það er Gísli sem kemur að velli og er að Hreggviður einnig. Hreggviður Ermansson kemur að velli og já. Og inn á kemur Þorsteinn Örn Bernarsson og leikmann nr. 29. Því hvort maður á að gefa sér. Ég þekki ekki hennan tækni búin að... Já, ok, já, ég ætla bara að setja þetta sem hinni voru með á þá. Nei. En leikmann nr. 29 kemur inn í hægri bakvörðinn fyrir Gísla. Og Þorsteinn kemur í vinstri bakvörðinn, það var að vera skipt bakvörðina hérna. Hvort að ég ætla að leiða mér að giska á að þetta sé Hilmir Vilberg Arnarsson sem er númer 28 á skýrslunni. En hef í rauninni ákala lítið fyrir mér í því. Annan tilfinninguna bara. Já. Það er líklegt svona. Það er misritun. Já.
Nú liggur skagamennir nákvæmlega ekkert á. Afturhelding einnig hún að bæta við marki í Þorlákshöfn. Tveimur mörkum virðist vera, nei, þetta örugglega prentvilla hérna Elmar Kókits. Já, þetta eiginlega alveg merkileg hvernig þetta að spilast hjá. Hérna og Viktor með skalla í slána! Þetta var slísalegu varnarleikur hérna. Verulega slísalegt, en þetta mátti ekki miklu munna. Já, Steinar Ármann ekki með gott hlaup þarna, fær, kemst í boltan það að snúa á vinstri, setur hann út í teginn Arnleifur vill væntanlega að fara á vinstri gerir það, fer í skotið en það beint í Hilmi Já, ég held að afturhalding hafi aldrei spilað eftirhald en ég ætla samt ekki að fulla raun það Nei, ég held að ég held það segja alveg rétt hjá þér Ef að afturhalding, já, að vera áhugavert þegar ég kemist upp þegar hafa verið að það hafa verið óbúslega upplutt yngri flokkar starðar undanfarin ár ef þið komast upp og ná einhvern veginn að nýta það sér þá leikmenn sem hafa verið að koma upp Já Það var mjög áhugavert, sko Þúst að afturhalding var ekki að geti verið lið sem geti fest sér í sessi Já, já, íþrótta bærin Mosesbær Já, já Það var nú verið þekktari verið handbolta í gegnum tíðina Jú, það rétt henni En hafa tekið sér bara sinn tíma í að byggja liðið upp og erum nú bara ágætla að því komnir að vera í þeirri stöðu sem við erum í dag Og Magnús Már kendur við Fótbolta.net er virðist vera að vinna alveg gríðarlega upplýtt starfana Já Gríðarlega sterkur hérna ég er díjók að sleppi gegnum Árni Marinn og vel á verði velvakandi hérna Sjáum aftur hérna skallan hjá Viktori. Fer af varnarmanni þarna, þetta er ykkur einkennileg. Hér er inni bara óheppin þarna. Já. Njarvíkingar, ekki að baki dottnir, Díuk, lyftir þessu. Inn við sem að margir hefðu nú bara reynt skot þarna, virtist vera alveg í skotstöðu. Ósáttur við sig hann að Annar leikur hafin í þriðju deildinni Ímir 1-11-0 þegar fyrir hálfleikur rétt við það að klárast Sendi ekki inn fram á Steinar frábær móttaka hjá honum Sendi ekki inn fram á við Ármann fer á hægri setur hann út í teginn og þeir ná að koma sér frá Jón Gísli tekur frákastið Leggur hann út á Arnór Smárason. Arnór yfir á fjær. Indriði. Fleytir honum áfram á Arnleif. Fær hann aftur. Steinar fer í skotið. Það fram hjá markinu. Já, afturhelding að fara bara að styrkja stöðu sína. Stækka fórskotið upp í 5 stig. Á fjölni, skagamenn að minka bilið í fjölni niður í 1 stig ef að leikirni fara eins og þeir eru að fara núna Arnór gerir þetta frábælega hérna út á Ármann Ármann fer á vinstri, fer í skotið en það frekar máttlítið og vann á leiðinni framhjá síndist mér Safi út á Díuk Hlynur brýtur á honum Það nú ekki gamalt bekkurinn núna Nei Hjá skaganum Já, það alveg rétt Þeir sem eftir eru á bekknum það fyrir utan Dino og náttúrulega bara eitt sem hefur náð tvítugu Spurning hvort það eru mínútur fyrir
fyrir þessa ungu menn að koma inn á í þessum leik. Hinnur tilbaka á opna. Þetta er veitt og brotið á honum hérna. Og Díuk, nei, hann ákveður að setja hann ekki markið. Þá fleiri skiptingar hjá Njarvík. Að gera sig klára hérna Kristofi Snær Jóhansson og Magnús Magnússon að koma inn á leikmenn númer 22 og 25. Það Torres sem að kemur af velli Oliver James Kellhart Torres og hver hinn? Það Óskar Atli sem að kemur af velli. Ellu mínútur eftir af venjulegum leiktíma. Skagamenn í þægilegri stöðu en mark frá Njarvík fljótlega gæti hleypt þessu í bál og brand. Að samaskapi gæti mark frá Skagamönnum auðvitað algjörlega klára þetta. Frábær sending út á Ármann, reynir að finna Steinar aftur. Sjáðu kraftin í Steinari ennþá hérna. Og hlýtur að vera dæmdur brotlegur hérna, nei nei. Slapp við það. Já, heppin. Og Gísli tekur þetta stutt hérna. Lyftir þessu yfir á fjær, skalla frá. Skagamenn, þetta vel gert hjá Magnúsi. Finnur Róma á Sjórta á, sendi ekki hann að ekki alveg nógu góð Þorsteinn Út á Kristoffer, það hann eftir Sjórta á Á Alex Hilmir Sigurjón Ágætlega spila hjá Njarvík hérna en á ekki að opna skalið hins vegar Alex að há hann yfir Ármann skallar þetta niður á Þorstein Nei, Steinar Hlynur Á, Indriða Indriði finnur Gísla, Gísli út á Arnleif Indriði áki Steinar aftur yfir á Arnór Gísli á Indriða Hefurðu á tilfinningunni Björn að Njarvíkingar sé að fara að gera einhverja allu almennlega að þessu? Veistu, það eins og sæki standa núna þá held ég að skamið sér nokkur rólegir. Já. Ég finnst það svona Er ógnuð svona fram að þessu öðru marki skamana? Já og ég veit ekki, mér finnst svona eftir ekki allan að Gísli Lagsdal að sleppa hérna í gegn vinnur boltan af Alex með frábæra tæklingu og Ármann Ingi hittir hennan illa Gísli náða að krafsa boltan hann til hans Þetta var já, þetta var vel gert ekki Gísla Já Þú getum séð þetta aftur já sem að Alex að það pínu væri kjær en gerir síðan virkilega vel hérna Og Gíslin að finna Ármann í bara fínum færi. Þetta eiginlega ótrúlegt. Þessu hátt boltinn fór. Já.
En já, það sem ég ætla að líka að segja að mér nú ekki þótt eins og leikur Njarðvíkur hafi orðið nokkuð betari eftir það skiptingar. Nei. Veist það í rauninu að vera hlutinu hafa. Árni missir að þessum. Díu greinir skotið Arnór Smárason fyrir. Arnlefu vinnur segjan boltan. Njarðvíkingar vinnan aftur. Díuk leggur hann tilbaka. Svort á, lyftur þessu inn á fjarsvæðið. Kristoffer nær þessum. Jón Gísli vinnur á honum bolta, frábælega gert, en sendingin frá honum, ónákvæm. Viktora var annars með fínt pláss varnalínunum var framalega. Jón Gísli búin að vinna hann aftur út á Steinar. Steinar með flottan snúning hérna og vinnur innkastið. Ég kann líka leiða mér að segja að ég hef ekki séð Steinar Þorsteinsson í jafn góðu formi. Nei, hann er ansi fitt. Auðvitað hefur hann oft verið í góðu formi en mér finnst það sko áberandi já. Eins og í fjórðamarkinu á móti Þór til dæmis sem að kemur alveg upp undir 90. mínútu. Spretturinn sem hann tók til þess að bjóða sig í spili með Gísla Lagsdal þar. Þetta er virkilega vel spila hjá skagamönnum. Indriði inn á teginn. Ármann Ingi missir rétt missir á honum hafða. Sendi ekki á Þorsteini beint á Steinar. Ármann Ingi kemst ekki fram hjá Þorsteini. Þorra Hogg. Lyftir þessu fram. Þetta er ákvæmlega gert hjá Hilmi Díuk. Fer í skotið og bombar honum í netið. Þetta þriðja mark sem að við vorum að ræða áðan kemur hann ánast upp úr engu. Þeir eru komnir inn í leikinn, það er bara þannig. En Ómar Díuk að kórona fína leik sinni hérna. Einstaklingsgæðin hann fram að við hjá Njarðvíkurliðinu. Ég held að skagamenn ætti nefnilega að vara sig á þeim hérna á síðustu mínútunum út að þau eru bara mjög mikil. Þetta er geggjað skot. Þetta er bara algjörlega óverjandi ferðin á þessum bolta. Ég hef verið til að sjá kílómetra tölu en Gísli komin hérna upp að endamörkum, fer á hægri vantar hann stuðning, kemur hann á Steinar sem að setur hann rétt fram já og að varnamanni skaða mér alltaf svara hérna strax því að þetta er orðin leikur aftur sjáum þetta, Gísli gerir þetta vel Steinar með vel tíma sett hlaup þarna þarf að tegja sig hans í hann en boltin að varnamanni. Það er Arnór sem að tekur þessa hotspinnu. Ægismenn búin að minnka muninn líka í Þorlákshöfn. Staðan 3-1 þar. Ég er ekki kannan að skalla þetta frá Díuk. Næri að halda þessi inn á. Hinn er Hogg, Indri vinnur boltan fyrir skagamenn. Jón Gísli á Jóhannes Val. Jóhannes með síðan langan bolta fram. Hilmir lést það, Steinar á Viktor. Arnór á Indri það. Indri vinnur að finna Viktor að það gengur ekki boltin til baka. Vel gert hjá Kristoffer hana. Hogg nær að taka niður. Steinar vinnur hana á honum. Steinar reynir að læða honum hérna út á Ármann Inga. Gengur ekki. Þá koma Njarðvíkingar. Þeir konu með smá blóð á tennurna núna hérna. Þessi sending og framalega fyrir Díuk Jóhannes Val. Finnur Arnleif. Hindriði. Á Steinar. Steinar lætur bara vaða upp í hotnið fyrir Ármann. Þorsteinn er á undan.
Já, það er óætt að segja það sé svona meiri spenna í þessu heldur en maður kærið sig Já. Heldur betur, hér allt galopið. Hlynur sterkur í loftinu þarna, Kristoffer tekur frákasti, langa að skjóta þarna, hætti við, kemur honum út á Þorstein. Þorstein setur hann fastan yfir á fjær en það siglir yfir allan pakkan. Það var einmitt í síðasta leiki á meistaraflokki kvenna sem var hérna heima gegn Álftanesi núna í vikunni. Voru 3-0 yfir og 3-1 yfir þegar 90 mínútu voru liðnar. En sá leikur endaði í 3-3 jafntefli. Já. Þannig að það er allt hægt í fótbolta. Það er vist margoft búið að sýna sig. Og við vonum að við náum að setja myndefni úr þeim leik á YouTube-rásin okkar, svona von bráðar. En það er svona á það er á markmiðalistan í okkur. Ármann Hlustaði kannski full mikið þannig ég heyrði að það var að kalla hann að sjá Viktor, sjá Viktor. Já, en það var svolítið áður, sko. Það moment að fari, þannig að hann hefði ekki átt að Þess að fyrir langu fram, Hlynur Sævar vinnur undir hann. Sigurjón skallar beint á Indriða. Indriðin ekki að halda boltanum. Jordá sendi ekki frá honum slök. Ármann setur hann inn fyrir á Viktor. Þetta aðeins og framalega hvað, já, SFI. Þá venjulegu leiktími að renna sitt skeið. Það verður nú ekki mjög miklu bætt við en það má nú búast samt sem áður við allavega að minnstum 3 mínútum. 2 mínútur segir aðstoðardómarinn. Það nú, maður sér það æ sjaldnar. Já, það hafa náttúrulega ekki verið en ein meiðsli á leikmönnum sem betur fer og Arnar ekki sáttur við þetta. Nei. Tvær skiptingar hvorum megin eða 2 skiptingar stopp skulum við segja. Já, mér finnst það svona og síðan hvað eru mörg 2 segi. Já. Já, maður hann kannski að vera 3. Já, liggur einn skaðamaður eftir. Það Viktor, sem heldur höfuðið á sér. Svo ekki hvað gerist þarna. Nei. Hver veit nema þetta sé reynslana verkið þarna. Ég vona ekki. Ég alfæra á móti svoleiðis. Já, ég sé ekki það var allavega ekki þungt högg Já, þetta verða æsilega það verður nú aðeins bætt við út af þessu það er allavega halda að vera 1.5 mínútu eftir Sigurjón með háan bolta inn að markinu Árni varinn og langt út úr markinu og grípur hann Hann vill bara reka sitt lið fram. Ég veit nú ekki hversu lengi ég má halda þessum bolta. 6 sekúndur. Já, það var eitthvað að fara yfir það. Sú regla svo löngu dáin. Já. Hann þarf að fara að skrifa hana, endur skrifa hana einhvers staðar út í Sviss. Gísli vinnur hotspinnum væntanlega. Nei, markspinna dæmt. Ég var nú alveg samfærum. Því hálfminúta eftir skallar út á Gísla Gísli setur hann bara inn í svæði hlýtur að vera minnstakosti hálfri mínútu bætt við uppbóta tíman Þannig að ég held að Njarvík sé að halda í sína síðustu sókn hér Já, skagamenn á að reka á tilbaka SFI kemur með hann langan hérna fram Nú þarf varnalínan að vera vakandi, frábælega gert. Díuk með skrýtna ákvörðun hana og þar með væntanlega rennur þetta út í sandin. Það líka merkilegt með þessa stóru og öflugu frammeyri sko eins og við tölum um í byrjun. Það hafa ekki verið hávaxnir hafsendar sem hafa mætt hér í dag en þeir hafa leist ágætlega, bæði Jón Gísli og Hlynur. Sem Val líka. Nei, ég vil kannski þeir hefði ekki. Hafa svo sem með mitt fengið hjálp framan á frá Indriða til dæmis og þá flautað af 5. sigurleikur skaman í röði lengjudeildinni.
verðskuldaður sigur en í rauninni frábær svona hvað maður að segja Njarðvíkingar gáfu þeim alveg leik. Já, sérstaklega undir lokin. Algjörlega. Þetta voru einstaklingsgæði þarna í framlínu Njarðvíkur sem leiftu mikill spennu í þessa loka mínútur. En ég held að þetta sé mjög sanngjörn úrslit. Ég er manni sem gaman er leið ágætlega fram að 850 mínútu. Já, við skulum kannski rifja upp mörkin að var Viktor Jónsson sem skoraði eftir hotspinnu Steinar Þorsteinssonar á 37. mínútu grunnsanlega þægilegt þarna fyrir hann inn á Marteig Njarðvíkinga og síðan var það Gísli Laxdal Unnarsson sem batt endan hútin á frábæra sók Skagamanna sem að hefst í raunni hér þar sem að Arnór Smárason tekur við boltanum Viktor á Steinar Steinar gefur sér góðan tíma og finnur Gísla út í teiknum óbúðslega vel gert hjá liðinu Já. Og en það var síðan Ómar Díúk sem að hleypti smá svona lífi í leikinn með stór glæsilegu marki á 85. mínútu sjáum hérna fer bara í árásina á Val býr sér til pláss og þetta minnir bara Tony Eboa Þetta er svakalegt Þvílíkur raði á boltanum en já, Björn, þetta gengi skagamanna heldur áfram að allavega við erum að ná í úslit framundan eru útileikir það ekki leikið aftur hér fyrir Jú, býttu, ekki einn leikur eftir þessar Það einn leikur í viðbót fyrir geðu, það vestraleikurinn Vestraleikurinn, já, þetta er orðið svolítið þannig að þetta virðist vera að fara að stefna í þriggja hesta hlaupum toppsæti hjá IA, nei sem þetta afturheldingu Fjölni og IA sem eru svolítið að slíta sig frá öðrum já. Með að við gengið þessara liða undanfarið en það getur náttúrulega alveg breyst það nóg eftir að leikjum sko en bjökkust nú margir við að Grindavík yrði eitt af þessum liðum sem að væri fyrir tímabil túnugjöðurinn að þeir fari nú að spýta hans í lóana þeir eru náttúrulega með alveg ógnastert lið algjörlega og ég veit ekki hvort að það er staðan 4-1 fyrir afturheldingu í uppbótartíma í Þorlákshöfn en já, ég kannski komið tíma á að þakka þeim sem stóðu að þessar útsendingu Snorri Kristlífsson á myndavélinni Ingimar Elvar Ágústsson sem að stjórnaði útsendingunni Björn Þór Björnsson, takk kærlega fyrir samveruna hér í kvöld og við kannski leifum þessum myndum að lifa en ég heiti Örn Arnarsson og þakka kærlega fyrir mig í bili takk í kvöld